siis se läheb olmejäätmetesse segaolmesse. Ja olmejäätmed on need, mis jõuavad lõpuks prügiautoga prügimäele või pannakse põlema. Pannakse põlema? Tegelikult pannaksegi, näiteks Iru koostootmisjaamas. Iru elektrijaam on Tallinna küljal olev koostootmisjaam. See tähendab, et kütuse, näiteks prügi põletamisel tekkinud energiast, toodetakse nii elektrit, kui kasutatakse ka seda soojust näiteks kaugküttena. Ma olen ikka mõelnud, et kui ma Tallinn-Narva peal sõidan, et jahutustorn järelikult on tuumajaam, et kus teil see tuumareaktor siis on? Ei, ikkagi me oleme soojuselektrijaamas ja me põletame kütust. Antud momentil meie puhul olmejäätmeid ja see jahutuskorsten on üleliigse soojuse maha jahutamiseks ja see on tavaline osa soojuselektrijaamade juures. Iru elektrijaama jõuab põletamisele olmeprügi isegi 80 autot päevas. Aastas põletatakse siis ära üle 250 000 tonni prügi. Need on autokaalud, kus kõik sisse tulevad ja välja minevad veokid kaalutakse ära. Ja see vahe, kaalude vahe ongi siis see kütus, mis ta sisse tõi, on ta jäätmed midagi muud. Või siis näiteks tuhat, mis välja veetakse. Seal tulebki siis just tuhaauto. Siis selles mahalaadimisalas toimub jäätmete mahalaadimine veokites punkrisse, kust läheb edasi, jäätmed lähevad juba katlasse põletamisele. Ja võtame me vastu olmejäätmeid, sega olmejäätmeid. Jäätme punkrisse mahub isegi 4000 tonni prügi. Prügi tõstetakse kraanadabil katlasse, kus see põletatakse. Katlas seinte sees on veetorud, kus vesi muudetakse auruks ja aur kuumutatakse isegi temperatuurini 400 kraadi. Aur juhitakse torud abil turbiini, mis on justkui selline labadega ventilaator, mis hakkab auru abil pöörlema ja paneb ka pöörlema generaatori. Maha jahtunud auruenergia juhitakse soojusvahetite abil Tallinna ja Maardu soojavõrku. See on siis jäätmeenergiabloki turbiin, kus toodetakse auru abil, pannakse turbiin pöörlema ja toodetakse elekter. Ja see aur, mis on turbiinist läbi käinud, suunatakse soojusvahetitesse ja seal toodetakse siis soojust. Eks siis ta ongi koos tootmis jaam, et üheaegselt ühe protsessi raames toodetakse nii elektrit kui soojust. Põletamisest ülejäänud tuhk veetakse minema, üle 1000 graadine põletussutt jahutatakse ja puhastatakse. Ehk siis soojuselektrijaama, kus toimub põletamine, lahutamatu osa on ka lahkuvate gaaside puhastussüsteemid. Ja kui rääkida Irus, siis meil toimub siin lubjapiima doseerimine, kustutatud lubja doseerimine, aktiivsöö doseerimine ja mehaaniline puhastus kottfiltrite abil. Ja need puhastatud gaasid lähevad siis suitsukorstnasse, mis meie puhul on 202 meetrit kõrge. Ehk siis Harjumaa kõige kõrgem betoonrajatis. No võt, niimoodi saimegi vanast prügist toota nii soojus kui elektrit, nii et järgmine kord, kus näiteks Tallinnas lükkad, tuleb olema või katsud, et radikad on soojad, siis see võis tullagi sellest samast Iru elektrijaamast. Ja ma tahaksin tänada Eesti Energiat, et ta meid vastu võitis ja muidugi Andreid ka, kes nii ilusti meile rääkis. Ja kui teil küsimus ei ole, siis ma ei tea, siin vist ei tasu juhet välja tõmmata.